Hello, sopi unaute ho. Tuni nikhon jong thusim dang khat na ngaikhom kit tau hite. Tunia thusim na ngaikhom kit diu chu ahile, keiman kasut, kageldoh jinge kiti thusim ahin. Lunglut tah a bula kona chaina chan gei na ngai din kahin tem uve. Chule amasapen a hiche channel a hung vahlut hon, mabana thil hung ki upload ho namu jing theina diu le hiche channel hi akhantou a amachal jing theina din, ngailutna nei pumin subscribe jong neihin bolpeh diuvin kahung tauve. Tun, lunglut tah in thusim chu ana ngai pan tau hite. 2015 kum a chun amin Vahsi kiti nungah khat toh giltah in kana kingai lhonin, amavang khatvei cha jong kana kimelmu kha lhon poi. Iti kahung kihet pat lhon a, chule iti kahung kilungset doh lhon ham ihet nom tei diu ahin. Hiche jeh chun neokhat hin sei ta dinge. Jan khat hi kaloipa Lilin toh kholai kaleng lhonin ahile, numei khat in kaloipa chu phone call ahin bolin akihoulim lhon tai. Kaloipa ngah tagomin akoma chun kadingin, amani kihou chu kangaijin ahile katha nom lheh jinge. Ajeh chu numeinu asoh chu angei lheh in ngainom nom jong aume. Akihou chai lhon phat in kagolpa jah a nungah ho phone number kanei lou dan ho le kadei dan thu chu kaseipeh in ahile, kagolpan jong khohsahna neitah in nungah khat number chu eipen, ama hi ahoupi jong anop in pha jong apha lheh e. Amin chu Vahsi ahi eitin, Vahsi number chu eipe tai. Kahung kigol lhansah til lai ti ding ham ahi jeh chun, nungah hel ding chu katha nom lheh in, chule dongma nei ding chu kithang-atna tah in kana gel e. Hiche jan a kon chun Vahsi chutoh SMS a kahung ki text pan lhon tan ahi. Kagolpa sei bangin Vahsi chu ahoupi nop lheh in pha jong apha lheh e. A-osu angei toh, anui che kit le phat jousen kahoupi jing thei le kanom jinge. Ahinla neilou genthei akihi jeh chun, phat atamjon na kitong jin ahile, dei bangin kahoupi jou jipoi. Phat ong kanei sun chu jan bou ti ding ahi mai je. Jan teng chule thu dang dangin kakihoupi jin, lungsetna thu vang kamcheng khat jong kaseidoh ngam hih lai je. Kalungin vang koi dang gel louvin Vahsi bou agel jingin ahi. Hilchen theilou khop a lung jong kana lungset jing ahitai. Amavang genthei cha kahi jeh le mi kammol kahi jeh in kisunlalnan kadimin ahile, kalungsetna chu akoma kaseidoh ngam deh jipoi. Jan khat hi Vahsin eidongin kajah a, He o, amonga nangin dongma nanei lou lai ham, eitin, chuin ken jong kadonbut in ajah a, Henge Vahsi, dongma kaneipoi. Ipi dia hiche thu chu neihin doh hitam, tin ama joh kaledoh in ahile, Vahsin jong ahin donbut kit in, min eihou teng donbut louva koi ding la kinom jilou, akiletsah pi banga, achula kiphatlam um kit ji, dongma nei ana hi khal a chun, nadongmanu kachungin lunghang khante tia kakiphatlam jeh a kahin doh maimai nahi bouve, eitin. Chuin ken jong kadonbut in, dongma kinei lou jeh a kihoupi ding jong um jilou, hijeh a chu lunggel ngahna a nang kahin nei ji hichu o. Ole, neithei chim lhah jeng hitam, katin ahile Vahsin, hiti lampang vang chu ahitalou jen e. Kasei banga chu dongma nei khal a chun, nadongmanu nopmo sah kha ding ham kati thu ahi bouve. Tumasanga chun pasal khat in eihin houpi jingin, eihin houpi chanin ken jong kana donbut ji e. Hiti chun nitin le phat tinin kakihou ji lhonin ahile, ajo jonan housetna ocheng kajah lo tai, eitin. Chun ken jong, hiche mana chu idian nahin houset jing ham, tin kadong tai. Chun Vahsin kajah a aseiyin, adongmanun eihin houset hichu o, kajachat dandan chu ipi jong kisei ding ham, atin. Tumasanga thilto ho chu lainat tah in eiseipeh e. Chapang lunglhom, lunggel saolou lai kahi jeh chun, ipi seiya iti lhamon ding ham jong hethei louvin kamoh hel tai. A-osu kangaichim theilou dan ho le kakihou hou lhona kona kahin lungset doh dan thu chu akoma kaseiyin ahile, melmu khah louva kingai jeng ding, hahsa asah dan tho chu eihil them jon ahi. Mithip le mikammol kahi vangin, kalungsetna thu kaseidoh pat a konin kaseichai thei mong mong tapoi. Ahinlah kakamchenga kona lungsetna thu ijat kaphondoh vangin, Vahsin vang nopna eipe deh poi. Thu dang dang joh aseiyin, FB la kakichem pon. Nalim khat WhatsApp a neihin thot o, eitin kalim ahin thum tai. Ken jong kadonbut in, kapipi chu ve jeng tango, kati le, nalu lele akimu e, adang khat hin thot o, eiti kit phat in, ken jong kalim thot ding tin gallery a kalim kahol tai. Kisem kisa thase tah le camera maiya ding nom lou mi kahi jeh chun kalim vet thei khatcha jong ana umpoi. Jan noiya lim ga kikap ding jong chula akihoimona kah a vet thei jong kihi kit ponte katin. Hijeh chun lou laiya bal lei lah a natohna von kakivon puma, chempong lentah khat kakichoina lim chu kamoh thot tai. Lim dang kanei hih e, hiche chu ana ve mai o. Lim le mel a neivet le vang, nalungdei hijou naisai ponge. Nei le gouva neilhen ding ahi jongle, nadinga lhinglel pen chu kahi kit e. Amavang, lungsetna a lungset neichan ding ahile vang, nadingin lhing jou nange. Neilou genthei keiman kapeh hiche lungsetna hi lamlhung intin, damsung hinkhon ngailutnan lep jing nante katin, kalim hoimo chu pansatna phatah in kanei tai. Nang lim jong neihin thot o kati jeh chun, alim khat eihin thot e, kavet le ama lim kikapna mun chu houin mai ahin, ama jong ahoi jeh chun avet lom lheh jenge. Kei lim thot chutoh vang tekah thei ahipon. Hijongle nupa din akilom lheh jeng lhon e. Milen misang ahin apah thit thet in alhai silsel e. Vom vang avom thim in hijongle ahoi thotho e. Min iti agel ding ham vang kahepon, kei gel dan in vang kakilom lheh jeng inte tin kagel e. Alim kamu masanga bon ana kilungset ta a. Alim kahin kimudoh kit vang chu kaden, katou thim thei tapoi. Henge, ken jong kahin lungset e, tia nopna eipeh ding bou chu kangalel pen le kakinepna pen ahitai. Kakihou lhon seh le kalungsetna thu chu seichim thei louvin kasei sei jeng tan ahile, aman jong eihin ngaidoh dan tho chu kaja aseiyin, kakinepna bangin kalungsetna jong eisanpeh tai. Kakipah dan chu asei jeh jang jong aum thei pon, kaumna lam jong kana haimil leu jenge. Kakilungsetna lhon lhathum ache jouvin Vahsin kakoma kichen ding thu ahin sei pan tai. Mi bolbol tia nungah kahel a, dongma kanei jeng vanga chu kichen ding lunga jong kana gel phah lou hel jeng ahi. Ji neiya cha le nao toh hinkho mankhom ding chu alangkhat in kathah nom tho nan, alangkhat a galgin a kagin tho jeng kit ahi. Ahin sei pat a chun atot dan in kana ngaiton, amavang ahin sei sei jeng phat in ati tahtah hi chu kahethem tai. Ken jong koma kaseiyin, Vahsi, ikilungset thei a ahile kichen ding chu lungtup thupi pen ahinan, chule makhankho a hung lhung ding jong ahi nai. Amavang tua ji nei jeng din, ikum le ilha jong achapang val nalai jin, eini din ama behseh nalai ji. Tua ikichen le iti ding ham? I insung mite jong kipah pouvin tin lunghang diu, nang le kei jong igenthei val ding ahi. Nang chu alangkhat a numei nahi jeh in, chapang jongle chun akhoh val poi. Kei vang kakisong lel e, ajeh chu mi banga kalunggel jong pilhing lou lai. Aban le toh le tham jeng jong kathepna le kabol thei jong um kit lou. Ikati mong mong ding ham? Kei khankho ding jong gel tang o, kagenthei ding chu nanop mong hinam katin, kalunggel le kangaito jong seichai thei louvin, lunggimnan eibom tai. Hitia kasei a chun Vahsin hitin eidonbut kit in kaja. Kei khankho ding jong hiba geldom tang o, kalungset val jeh le kangai val jeh a kichen ding kati nahisah ham? Kagentheina asan val jeh a kichen ding kati joh ahi, eitin, chuin ken jong kadonbut in aja, Vahsi, Melmu khah lou hijongle chun ka hin ngaidan alamdang in, ka lungsetna jong alen e. Khonung khankho ding gel phalou hileng, nasei banga ilungtup molso jeng ding kei jong kanom e. Amonga ipi nagentheina um ham? Neiseipeh loule iti kahet them ding ham? Tin kasei tai. Chun Vahsin eidonbut in, He o, Henu tia kou ding neilou kahi nahetsa hilou ham? Kapa la houpi theilou khop in adammo jingin, ihou jongle phat atamjon ipi kisei ham ti jong ahepha jipoi. Sopi pasal khat bou kanei, ka upa hin eisugenthei val behseh tai. Nikhat jeng jong lim man louvin ju khamin, kasopi ahi tia ngailutna jong einei louvin, eivon, eihouse jing jenge. Kagel ji teng thisan khat le sung khat a peng jong kihi lhon lou ham tin kagel jeng ji e. Mi cha mi nao dang joh kahi ngap ham tia lung kana gelna jong abeida poi. Ajeh chu jukham jongle kasopi tahbeh khat chun ngailutna neo khat beh einei tei ding ahi. Ipi mit lom lom a eimu a, hibanga hi eisugenthei jeng hitam? Kei vang hin jong kahin nom tapoi. Einop thun kithi thei ding hile, kithi jeng tale bou kanom e. Kalhaset val teng kitha jeng ding kati kom jong atam e, he o. Nubei hinkho vang ahah val e, iti hinkho mana, iti khankho heithem jou ding ham jong kahe jou tapoi atin. Asei got jouse jong seichai thei louvin alhisoh jeng tan ahi. Vahsi thusei chun kalungsung atongkha lheh jengin, a hinkho mandan ho chu kapohnatpi lheh e. Ile kalo thei pon, lhamon ding kati jongle seithem lou kahi jeh chun, sei ding jong kageldoh thei kit poi. Hiche jeh chun ajah ahi ti hin kasei tai, Vahsi. Nang hinkho man bangin hinkho mang dih hih jongleng, kei gentheina jong asang thouve. Anopsa le akipah mong mong koima jong akium chom poi. Ilhasetna, kingaisetna, ipi phachom ding ham? Lunggentheina le tahsa thohlelsah bep ahi bouve. Nagenthei jeh le nalhaset jeh a kitha jeng ding nati chu avelin vang gel jong gel kit tahih beh in. Mim atamjon hiche chu kigel cheh e. Keima tah in jong kagel kom abeida poi. Amavang kagel thu ahin kabol nom deh poi. Bol jong kabol ngam poi. Ajeh chu hiche leiset khang chomcha inei sunga bon hibang lom lom a genthei ikisah a, ilungleng vai thei le thi nung hinkhoa ilhagao tonsot damun meidil a akaka jeng ding chu nangai ngam hinam? Leiset a nopna imu jou lou tah jongle vangam beh a nopsah ding ngaito apha ahi. Mite bangin ana kihou hen lang, nop ana kisa le Pathen jong kihepha lou maithei ahi. Idia lhasetna jenga hinkho kimang ding ham? Hahsa lheh jongle ichan chunga hi lung-oi ding hi thilpha ahi, Vahsi. Genthei jongle chun thoh hamham in lang, gentheina khel lampeh a bou nopna aume ti jong geldoh jingin. Thoh hatna a gal najo pou le na upa jong nahinkho toni hung um thotho nante. Agitlou nikho aum banga, akisih nikho jong um a, chule nahin bolphat nikho jong hung um ding ahi nai, tia kasei laitah in Vahsin eidonbut in, He o, ol in kihou kit ta hite o. Ka upa hung kit hitale kilomin phone koi tange, atin hang up abol paipai tai. Hiche phat lai hoa chu 2050 kum a chu kei jong 22 years, kum 22 ho bep kahi nalai ahi. Vahsi khankho ding kagelpeh ji teng hahsa kasa jin, lungtup molsopi jeng ding bou kanom ji e. Ahinlah kana sei banga, kum le lha a chapang nalai le neilou genthei akihi jeh chun, kisunlelnan kadimin, ijat vei kakigel vangin kakigel lha thei mong mong poi. Kalunggel le kalungjin na beh chu kasingsung mite koma kaseidoh ngam hile, kalhuhsatna jong oldom ding ahin, chapang akihi jeh chun koi sei mala a ahetkhah diu jong kajahcha kit nalai ahi. Vahsen lah ama jeh a kalunggel genthei lam hepha louvin niseh le, nei lungset tahtah hile, nei hung kipui tan, ti bou asei jing e. Hitia ahin sei ji phat le, kei dingin donbut ahahsa ji lheh e. Lungset jal in asei jouse kanom in, ahin lah khankho kagel a, masang lampi ding kavet ji teng hahsa kasan, nopna tahbeh kape thei ji poi. Khatvei vei le kisihnan kadim jin, hoi koi jong hi kana kihel kha a, kana kingaipi khoh ham, kakisih val jing e. Lung le kalungsen ahinla tua ji nei pai jing ding vang, kachapang val nalai jeh in kagel thei poi. Ipi kaseipeh a, iti kalhamon ding hitam katin. Aphat tinin lunggimnan hinkho kamang jing e. Sun teng tuni lhum mon, lunggimnan kadim jin, jan teng jan sotsa mang jal mon kakigel gel jing ji e. Nilhah khat hi Vahsen kakoma kichen ding thu ahin sei kit tan kaja. Idinga tuni chan geija jong nei hung kipui lou lai ham? Ichan kanga ding nahim, ole kichenpi lou ding neiti ham? Nalunggel jong kahe nai, nei lungset tahtah lou jeh a hitia chu naum ahi eitin, akilhaset tan ahi. Chuin ken jong kadonbut in aja a, Vahsi, nang jeh a ichan a kalunggim a, kalunggel hi genthei ham hethem thei le chun kanom tange ji. Nang jeh a ngoldoh pai ding kahitai. Ijat vei seisah ding neiti ham? Kakum le kalha achapan jong achomin kikoi le ka insung dinmun jong vedomin, kisonpi ding himhim neilou ken. Iti batu tah a jinei ding kanop ding ham? Nahet ding khat chu jinei kiti hi moh bolbol jeng thei hilou hel ahi. Khonunga nahung genthei teng, kei sanga jong nahung kisih nalai ding ahi lam hepha louva, idinga phat tina kichen ding thu ngen ngen nasei jeng ham? Ole kei hi suhlungjin a, suhngol tahbeh ding neiti ham katin, kalungset jal in kalunghan tho jeng tan ahi. Chuin Vahsin eidonbut kit in kaja a, kalungset pen toh kakichen jeh in kisih ponge. Gentheina tam jongle nungchon deh ponge he o. Kei khankho ding jong neigelpeh dom tang o. Hibanga nahin kingaija, idia kagentheina neihetthempeh thei ji lou ham? Nei lungset tahtah hile, jing le hung inlang, nei hung kipui jeng o, eitin. Chuin ken jong kadonbut in, as kaden, nang vang nakichai deh jeng e. Thu ijat kiseija jong nagel them thei deh lou. Ahile Vahsi, lhani beh neingah tadi o. Phat chomkhat beh kei jong hung kigong tadi nge katin. Kalungset val jeh chun kichenpi jeng ding chu kanom tai. Ahinla Vahsi chun lhani sung changa hinkho man ding jong agel thei tapon. Ijat kasei vangin, jing le nei hung kipui tan ti bou asei jing e. Kihoutoh theilou helin kaum lhonin ahile, kakinah lo lhonin, akikhen bangin kaum lo lhon tai. Among mong a jong hiche pettah chu chomkhat beh sum kakihol loule, amaho kho lhunna ding chan sum jong kanei lou ahi. Hiche nia kipat chun kahou lou teng eihou masa ji tapon, kahou teng jongle eihou nom beh ji tapoi. Nikhat hi ken jong WhatsApp a kahoupin, Vahsi, idinga hibang loma hi si lungmol jeng nahim? Ole khen ding mong mong neiti hitam? Neikhen nom jeh a hitia hi donlou dailouva neikoi ahi jongle, phaten neiseipeh inlang, nadinga lhinglel le lhasam hijongleng, kamcheng khat beh in khenna thim thu hin lel tang o, katin, thudang tampi jong kajih in kathot tai. Phat chomkhat jouvin Vahsin jong reply eihin bolin, he o, kathusei le nanom pon, nopmo vang sa hih o. Nei lungset tahtah ahile, ahilou hetchen nadin, tu lhasung phat napenge, lhani vang kei din asot behseh in ngah jou taponge. Tu lhasunga neihung kipui loule vang, ilungtup lhon molso jou lou ding ihi maitai, eiti kit tan ahile, kalhohsatna le kalunggimna chu asang cheh cheh jeng tai. Kalungthimin, hiche nu vang akidang behseh jenge. Mil thei ding hen lang kimil mai jeng le kanom e. Ahilou jongle kholsin mai leng kanom tai. Ama jeh in kalunggel agenthei val jeng tan, katahsan jong adou jou tapoi, i kati mong mong ding hitam katin, khoisatnan bou hinkho kamang tai. Kaboina le kalungjinna chu la kasingsung mite koma kiseidoh ngamlou, kaloi le kapai hon la eihethem peh kit lou u. Eihethem ding le eilhamon ding himhim kanei tapoi. Kalunggimnan eijo val jeh chun, kalekha sim laiya kajilkung ho khat koma kachen, kalungkhamna ho jouse abonin kaseipeh in, iti hinkho kaman ding hitam tin kadong tai. Phat chomkhat akingaito jouvin, ka teacher pauvin jong kajah aseiyin, hahsa lheh jongle kikhenpi jeng u. Ajeh chu nasei banga, najinei phat jong hinaisai lou, na insung dinmun in jong ajilmo val jeng nalai ahi. Tua jinei le chun nanu napa jong kipah naisai lou ding, khonung teng nakisihna jong sangval ding ahi. Nadongmanun nahetthem thei louva, nahin dalhah le chomkhat apul nadou ding, amavang aphat lhing louva, najinei ngeingei le na hinkhoa nakisih ding ahitai. Alhasetna ding thu vang seihih in lang, kichenpi ding lung vang tutah in gel hih in. Kei bon kum 30 kival ta, service jong kinei ta a, jinei ding kinom lou laiya, nangin tutah a ji nanei ding vang chu atin. Anui pumin asei ban asei jom kit in, hiti chun um um lhon le chun, numeinu joh in nahin dalhah ding ahitai. Amonga Mizoram a nache got hilou ham eitin, chuin ken jong kadonbut in, henge sir, kache goi katin ahile, Mizoram a che le chun Mizo nungah ho ahoiya hoi thei ahi. Mizo nungah dong hoi silsel ho le pah thit thet ho namu teng, hoiya vahse nahet phah tah ding ham atin, anui pumin atah toh atot akop in, ngailut jal in eilamhil e. Eitilkhouna thu ho le kakihoulim lhonna chu sautah hin phat asot val phat in kahe jou jai tapoi. Kajilkung pu chu aphat apha, school tilouva chu loi le gol banga kana lenkhom jing jiu ahi. Kalungset lheh vangin tutah a jinei jeng ding kagelmo val jeh chun kajilkung pu sei bangin hinkho kamang pan tai. Khatvei vei le bou vahse toh kakihou ji lhon tan, masang bangin kakihou beh ji lhon tapoi. Ni phabep jouvin vahsen SMS eihin thot in, he o, kingai lheh jongle hen lungtup molso jou lou ding ihi maitai. Lungtup molso thei ding ana hile hen, hiti lomlom hin ilunggel lhon kibangmo ponte. Kichen ding nanop lou jeh in lengdang kana sansan in tunia hi angdang jona che ding kahitai. Ibai lo ding ham, lungtup molso jou lou chu ihi maitai. Lhasetnan vang sangpoi hite. Ichung Pathen janggop louvin gelthem jo hitin, ikilungsetna sunga isuhkhel le ibolkhel ho jouse jong khat le khat kingaidam to hite. Lungdang laidang ijat kalen vangin, tia min gen kilungin asah khu najah ji teng nahin geldoh ji una eitin, thudang tampi jong ajih in lhahna thu eihin thot e. Chapang lunglhom kahi nalai jeh chun sei ding jong kahethei tapon. Kalungset val jeh chun kapon alheh jenge. Kamaiya lonlhi twinu alon jing lou vangin, kalungsung mitlhi vang tangmon alonge. Ajeh chu kalungset lou jeh a kichenpi ding kana da ji ahipon, khonung khankho ding kagel jeh le kakisonlel jeh a kana gel theilou joh ahi. Sun theilou sasan adinga SMS kajih in, Vahsi, angdang jona che mong ding nahitah jongle, genthei ken nalungset jongleng, iba kasei a, iti kahin kham jou ding ham? Nahinkho chu nathu ahi. Nanopsahna ding ahija nalunglam ahile, damin che maitan. Ikilungsetna sunga nangin themmona imacha naneipoi. Nanei khah jongle kangailut jalin kangaidam jouve. Angdang jona nache masangin nangin jong kasuhkhel le kabolkhel ho hi neingaidam inlang, neingaidamna thu jong neihin thot teju. Nakeng neinan hung vangpha maijin boi, katin, kaitsasan damsunga din kalhai damsel tai. Chomkhat chu laidang jong leng louvin Vahsi puldounan hinkho kamangin kana gentheipi lheh jenge. Ajeh chu hinkhoa ding mong monga kana lungset doh ahitan. Ken mi kahin lungset doh tahtah le, kalhahdoh thei ji lou ahitai. Kalungset khat chu min kakoma, alhinlelna le alhahsamna thu asei jongleu, kalungset cheh cheh ji ahi. Ajineina lha ni lha thum che jouvin kidangtah in Vahsin eihin houpin, He o, dama hinkho naman jing hinam tin eihin donge. Donbut ding kati le injo le ajipa lungphamo khante katin, donbut lou ding kati jongle akiletsah toh kabah kit ding jeh chun kanom deh kit pon, hijeh chun henge kadam e. Nangni nupa la nadamdam lhon hinam? Najineina a nalungmong hinam boi? tin kadonbut e. Chuin Vahsin eihin donbut kit in, Henge, keini jong kadam lhon nai. Nangin neilungset lou vangin kajipan eilungset jeh in nom jong kasa nai. Nangin la nop nasah sah hinam, koi toh nakingai hitam? eitin, ken jong kadonbut kit in, Vahsi, kahin kipapi lheh jenge. Neidalhah phat in kei jong laidang kalengin, lengdang kasang kit tai. Najipa toh kilungtoh dilin chengkhom lhon inlang, nalhunna insung mite din hamphatna hung himai tan. Nopmo vang sa hih inlang tukal teng nin houhou ji tahih o. Ajeh chu eini dinga jong lunghel kibena bep ahitan, najipa jong lunghang thei, chule nalhunna te jong lungphamo thei joh ahi. Masang bangin phone jong thamtham tahih inlang, insunga toh ding ho boipi jon lang. Chule na insung mite lunglhainan hinkho mang jingin. Hichun nateh nakhang geiya hamphatna le lolhinna napeh ding ahi katin, ngailut jalin thupha tampi jong kathumop in, phat asot tah jeh in kana sei ho jouse jong kageldoh thei gam tapoi. Hiche kallhah chu Vahsin jong einung hou tapon, ken jong kavel hou khah tapoi. Vahsi koma lengdang kasang tai kati chu kajou jou kaseipeh ahibouve. Ajeh chu thutah sei jeng teng, nang ngaipul dounan hinkho kamang jinge ti ho seileng, kadingin lungkham khante kati jeh a, lungmong sela achenna insunga hinkho aman theina dia kaseipeh ahijoi. Phat le ni chao jing bangin ni le lha akiheijin, kum le lha ahung thah tai. Tolbul nisim 19 nikhon ka u nung kajuiyin, lenna vangkho dalhan Delhi tolpi jonin kache tai. Vahsi toh kana kilungset, hekha khosunga um kaloi le kapai hon khatvei vei le Vahsi te nupa thu eihin seipeh jiuve. Khatvei chu Vahsi nungjam thu jong eihin hetsah un, akicheng lhon ha, ole akikhen paipai lhon hitam jong achung thu kavel jah kit tapoi. Tua khosunga kaum kit tah vangin, neilou genthei te akihi jeh in, toh le tham a kiboi jingin ahile khatvei cha jong akhouvin jong kache khapoi. Phone hoi, phone jong mi banga akichoi jou lou jeh in, akichodoh sunsun jong asot jou ji pon ahile, Vahsi phone number jong kamansah tai. Tuni chanin tahmel in jong kamu khapon, achung thu kajah louna le a-oso kajah louna jong kum 5 lang ahung lhing kit tai. Ajipa chutoh kicheng jing ahile vang, cha le nao jong ni beh nei tante tin kagel e. Tuni chana hin lungdang laidang tela kho kajahdoh popo le kanunlui Vahsi kageldoh jinge. Kavailou konna muna la kangai ngai le, lungdang laidang ijat kalen vangin tia min gen kilongin asah kahin ngaidoh khah le, khankho lui chesa kahin khoman lhon ho athah a kahin geldoh jeh a, japi sim thei dinga kageldoh jinge thusim hi pontho tah a kahin sut ahi. Thusim jong chu hiti chun ahung kichai tai. Lunglut tah a thusim hin ngaichai ho jouse chungin seijou lou kipa thu kahin phong e. Thusim hi eima sut ahi vangin ahung kisei phat le seikhel mun khat mun ni ahung um tei jin, hicho hi nakihet them diuvin jong kahin tem uve. Ajeh chu kaumna hin gari atam lheh in, jan sot nung teng hung kisei jeh hin, kah lah lah le gari ho hung teng pause kibol a, tia chu kibol lele na lama kichavai kha ji ahin, chuteng le imut jong na soh ji tan, chuteng le tutah hin buhsi jong ka vei in, ka o jong chu, kijatoh thei ding hinam, ngai thei ding hinam ka hepon, hijongle ipi le lunglut tah a achaina chan gei eihin ngaipeh ho jouse chungin kipah thu kahin phongin, mabana thusim hung ki upload ho jong lunglut tah a neina ngaipeh jing uva, neihin tosot jing diuvin jong kahin tem uve. Damsel sel tauvin.